Selamat datang di channel Tech4Com. Pada video kali ini, saya akan berbagi tutorial bagaimana proses upgrade dari HDD ke SSD pada laptop. SSD memiliki fungsi yang sama dengan hard disk, yaitu sebagai medium penyimpanan. Bedanya, SSD memiliki keunggulan lebih, seperti bekerja lebih cepat, memiliki kinerja lebih tinggi, dan konsumsi daya yang lebih rendah. Kapasitas dari SSD ini juga bervariasi, ada yang berukuran 120 GB, 128 GB, 240 GB, 250, 500 GB, 512 GB, dan ada juga 1 TB. SSD laptop umumnya memiliki 4 jenis. Yang pertama yaitu SSD 2,5. Berikutnya SSD NVMe. Yang ketiga yaitu SSD mSATA. Kemudian yang terakhir SSD M2 SATA. SSD dapat menjadi solusi untuk meningkatkan performa laptop dengan spesifikasi yang rendah. Langsung saja kita mulai. Di sini saya menggunakan SSD merek Kingston dengan kapasitas 120 GB. Saya juga menggunakan KD 9,5. Bagi Anda yang belum tahu, KD adalah wadah hard drive yang digunakan untuk menyimpan hard disk di slot DVD-ROM pada laptop. Untuk SSD ini sendiri saya beli online di Shopee seharga 306.000. Begitu juga dengan KD yang saya beli secara online seharga 24.000. Laptop yang akan saya ganti hard disknya menjadi SSD di sini adalah Asus A454Y. Baik, langkah pertama yaitu kita akan melepas casing laptopnya. Ubah posisi letak laptop. Kemudian copot semua baut yang ada. Setelah semua baut sudah dicopot, buka casing atas laptop. Lepaskan fleksibel keyboard dan fleksibel touchpad. Casing bagian atas sudah dilepas. Lalu lepaskan kabel fleksibel USB laptop. Copot baut pada hard disk. Copot hard disk laptop dengan cara dorong keluar dari slotnya. Baik, hard disknya sudah dilepas. Berikutnya, copot DVD-ROM laptop yang nantinya akan dipasangkan KD HDD. Ini adalah perbandingan dari hard disk, SSD, DVD-ROM, dan KD. Saya akan buka bungkus SSD-nya. Secara bentuk, SSD memiliki massa yang lebih ringan dibanding hard disk.
Lepaskan HDD kit dari harddisk untuk kemudian dipasangkan pada SSD. Lepas, samakan posisi pemasangan HDD kit dari harddisk ke SSD. Baik, semua baut telah terpasang. Buka bungkus dari KD. Umumnya, jika kita membeli KD, kita akan mendapat 4 baut dan 1 obeng kecil di dalam bungkusnya. KD memiliki 2 ukuran, yaitu 9,5 untuk laptop tipis dan 12,5 untuk laptop yang tebal. Cara pemasangannya, cukup masukkan harddisk ke KD, kemudian dorong ke dalam slot KD. Dengan menggunakan KD pada HDD, saya akan menjadikan harddisk sebagai penyimpanan data, bisa data D atau data E, dan SSD sebagai penyimpanan utama untuk memproses sistem operasi seperti Windows dan aplikasi. Pasang baut di 4 lubang pada KD HDD. Copot bezel DVD room untuk dipasangkan pada KD. Baik, jadi SSD dan KD HDD siap dipasang pada laptop. Pasang kembali semua komponen laptop yang telah dilepas tadi kembali ke posisi semula. SSD dan KD HDD telah terpasang. Kemudian, pasang dan kunci fleksibel keyboard dan touchpad.
Pastikan casing atas laptop tertutup rapat, kemudian pasang kembali baut bagian bawah yang telah dilepas tadi. Setelah pemasangan SSD, KD HDD telah selesai dan casing telah terkunci semua. Berikutnya, install sistem operasi Windows pada SSD. Hubungkan adapter charger. Hubungkan juga flash disk instalan. Pilih Indonesia pada time and currency format, kemudian next dan install now. Klik next, centang I accept, kemudian next, lalu custom. Kemudian kita masuk ke tahap partisi. Cukup buat partisi baru pada SSD. Lihat yang ukurannya sesuai SSD kita. Kemudian klik new, lalu apply. Lalu next. Kemudian tunggu proses install Windows sampai selesai. Baik, jadi sekian video kali ini. Semoga bermanfaat.